Kāti, nō te rōpū kākāriki te rā nei ki runga i a Te Karere, ā, kua tukuna mai e rātou ko tētahi o rātou pū kōrero ki ngā kaupapa huhua o tēnei ao hurihuri nei, ana Te Ānau Tuiono hai māngai mō rātou. Tēnā koe e te tuakana, e mihi ana ki a koe. Tēnā koe Scotty, otirā tēnā koutou katoa. Te Anau, kua puta te pūrongo hou o te wā a te Kōmihana Pūwherowhero e pā ana ki wā tātou urupare ki te mate kōwhiori 19. Pēhea ō whakaaro ki ngā kōrero o roto i taua pūrongo? Ko te mea pai o ēnei momo pūrongo kia whai, kia whai wāhi tātou kia whakarite anō mēnā ka tau tērā āhuatanga anō ki runga i a tātou, ā, i te mea kia hoki ake nei mahara i te wā i tau mai te kiowhori ki, ki ngā tai o, o te whenua, kāre mātou i te tino whakaritea. Ā, nō reira, te tūmanako nui mai tēnei rīpōta, āhei tātou kia, kia whakaraupapahia ngā mahere, ā, kia rite anō tātou mēnā ka tae mai anō tērā o ngā āhuatanga. Ka pai te ahua nei kei te pai ngā piropiro o te rōpū kākāriki ki tērā pūrongo. Take tuarua e hoa, ā, kua whakaae te kōti kia pūmau anō te noho a Mariameno Kapa Kingi ki te Pāti Māori. Ka pai rānei te ahu whakamua a taua pāti ināianei, kei reira tonu rānei ngā nawe e noho ana? Ah, well, well, he porotiki anō te porotiki, ā, engari he Māori tonu anō te Māori, nō reira tāku nei ka kororau mō te taha o te Māori. I te mea waiho au nā kōrero mō te porotiki ki a, ki a Rāwiri Bird Debbie Meno mā, ā, i te mea ki au nei ko te mea nui kia tau anō te wairua, ā, kia, ki, ki ia mema pare, ā, Mā, ā, mema Māori o te paremata, ā, ki roto i nā āhuatanga. Nō reira, kei te whakaaro ake au ki ōku nei whānau ki roto i te Pāti Māori, kei te murua o te ahi rātou, ā, nō reira ko te tūmanako nui kia tau nā āhuatanga, ā, katoa i waenganui i a rātou. Te mea kē, ehara tēnei whare i te whare e kī ana me tēnei me te aroha, ā, nō reira, ā, ko te mea nui kia pai te wairua, ā, ki a rātou katoa, ā, hoi, ā, me hoki anō tātou ki nā mahi, nā kaupapa nunui, ā, huhua, ā, mō tātou te Māori, Ā, i, kei reira kē te aronga pea, ā, mō tātou katoa. Te mea nui, kia whawhai tēnei kāwanatanga, panaia rātou ki waho i te mutunga o te tau, tērā te, tērā te tino mahi i mua te aroaro mō tātou nā mema Paremata. I runga anō i tēnā kōrero āu e kī ana koe me hoki koutou katoa ki te mahi, e pai tonu ana rānei te whanaungatanga ki waenganui i ngā kākāriki me te Pāti Māori? Kāre rānei koutou I te tino hiahia kia piri tata rawa atu koutou o ngā kākāriki ki te Pāti Māori nā ō rātou raru nui ngā marama nei kei pā aua raruraru ki a koutou hei pīkau mā koutou. Pēhea te whanaungatanga ki waenganui i ngā kākāriki me te Pāti Māori i tēnei wā? Pai tonu ki a au, ki te au rāwiri mua noa atu i te kōrero ki a koutou, ā, i a, i a mātou e kite ana e rātou ki roto i te, ki roto i te whare, Pai ana ō mātou nei kōrero, kei te tuku tonu mātou ō rātou nei pōti, ā, ki roto i te whare, ā, hoi anō, tae anō ki te, ki te wāhi, ā, mō te pōtitanga. Ā, he tīma anō tā mātou, nā Kākariki, he tīma anō tā rātou, ā, Pāti Māori, otirā ki a Reipa mā, hoi anō te mutunga iho, tāku nei whakaaro, ko, ko te hiahia o te Māori whānui o Aotearoa nei kia whai wāhi mātou katoa te āpitihana, ā, Kia panaia te kāwanatanga ki waho, i te mea ko rātou anō i takahi ki runga i te mana o te Māori, tō tātou nei reo, te Tiriti o Waitangi, ā, nā mōtika o nā kaimahi, ā, nō reira, ko tērā te aronga, me kaha mātou katoa te āpitihana ki te, ki te hāngai o ō tātou nei mahi. Ka mutu, kua kite tātou i tēnei kāwanatanga nei a Te Ānau, he kāwanatanga aroha kore tēnei ki te hunga parāone me kī, tae atu rā hoki ki te hunga rawakore. Kei te piki hoki te utu mō te kōhinu i tēnei wā, nā te pakanga ki a Irāni. Engari tino kore rawa atu nei tēnei kāwanatanga e paku ūkui i te tāke ki runga i te kōhinu kia pai tonu ai te utu. Matapiko rānei tēnei kāwanatanga mutunga kē mai o te matapiko i tērā whakatau kia kaua e ūkui te tāke i te kōhinu kia, kia pai tonu ai tā tātou hoko i te kōhinu? Well, ko te mea nui kia, me māmā te utu kia āhei ō tātou nei whānau ki te rau atu te kai ki runga i te tēpu kia, kia kā tonu nā rama ki roto i nā whare, ā, nō reira ko tērā te aronga nui nā mātou o nā kākāriki. Ā, hoi, me kite tātou ki te katoa te horopaki e mahia, e, e, nā, nā pak, te paka anō ki Irāna, i au e whakarongo ana ki te Pirimia, kāore i te, i, i te kaha, ā, wero atu ki a Amerika mā, ki a Ihiraera mā i te mea nā rātou anō i pahu tērā, tērā whenua, ā, mā te kore ture, ā, nō reira, tērā ka tua, tuatahi. Te tuarua, kua roa te wā, mātou nā Kākariki e whakaaro. kāore ana te, nā oranga, nā painga o nā solar panels, electric cars, tērā, ērā, ērā momo, i te me he, he kohi, he, he hinu kore ērā momo me he fossil free ērā momo motukā, ērā momo ngao. Nō reira, me, i a, i a tātou e tae ana ki te hoki atu ki roto i te, te, nā, nā, nā tūru o te pūtea, ā, me kaha mātou ki te whakarite i ēnā, ērā kaupapa here kia āhei tērā o nā āhuatanga, hoi, ko te mea nui, ā, ki au nei, ā, tō mātou nei kōrero ki tēnei kāwanatanga, me, me kaha tātou ki te tiaki o tātou nei whānau pohara, o tātou nei whānau Māori, āhei rātou te rau o te kai ki runga i te tēpu, ka ana rama kia tiaki o rātou nei tamariki mokopuna. Tērā te mahi nui. Ka pai, ka pai tēnā whakautu Te Anau, e mihi ana ki a koe e hoa i tō whakawātea i a koe ki te kōrero ki te karere i tēnei rā. Tēnā koe. Tūrou Hawaiki. Tūrou Hawaiki.